Сарсын сарсын сарсыарда сайархаллан сарыты Нөрүөн нөргүй, биһирэм тыл саҥарар, биэриилээх мин Хабырыыса Бүөтүрүм Мэхээлэтэ, Кумайтааннар чинчиин үстүүт үлэһитэ, суруналыыс Тапсы. Бүгүн 743 биэрии, режиссер Екатерина Голикова, эппэрээтэр Розаида Аманатова. Күндүтүк саныыр истээччилэрим, бүгүн биһиги Өрөспүүбүлүкэбит күнэ. Дьэ бу манна аналлаах биэриигэ устуудьуйаҕа ыалдьыттаахпын. Сүүнэ ыалдьыт, эһиги бары билэр киһигит, бөлүсүөпүйэ наукатын дуоктара, бэрэпиэссэр Виктор Данилович Михайлов. Оҕолорум отчуоттара аҕаланан кэлбэтилэр. Дьэ, Виктор Данилович, бүгүн олус улахан суолталаах күммүт, онон бу үтүө күн аатыгар бар дьоммутун эҕэрдэлээн кэбиһиэххэ. Өрөспүүбүлүкэ күнүн үөрэ-көтө көрсөн эҕэрдэлэһэбит. Биһиги өрөспүүбүлүкэлээх буоламмыт төрүт сокуоннаахпыт. Бу улуу дьолбут буолар. Ону биһиги бастыҥ дьоммут итини төрүттээннэр биһиэхэ хааллараннар бу баччааҥҥа диэри чыып-чаап диэн өссө хайдан үөрэхтэнэн олоробут. Ол сокуоммут билигин уларыйан турар. Били уларытыы кэмигэр ылбыт сокуоммутун хат көрөн уларыппыттара. Дьэ ол ону дьон норуот билигин араастык сыаналыыр. Ол сокуоммут билигин биһиэхэ тугу биэрэрин туһунан сорох өттө хотон билбэт, өйдөөбөт да буолуохтаах. Дьэ ол онно көмөлөһөммүт биһиги сэһэргэһэ түһүөххэ. Виктор Данилович бастатан кэрбэҥмит, ол аата кыраныыссабыт туһунан. Биһиги билигин билэ сылдьабыт, туох баар судаарыстыбалар, туох баар өрөспүүбүлүкэлэр сирдэрэ-уоттара тыытыллыбатын, кыраныыссалара кыччаабатын, харбыллыбатын туһугар үлэлииллэр, онно дьулуһаллар. Сорох өрөспүүбүлүкэ Россия Бэдэрээссийэтиттэн дуу, Грузияттан дуу, хантан дуу тахсаары гыннаҕына аны олохтоох былаас сөбүлээбэт, көҥүллээбэт. Дьэ биһиги хайдахпытый? Ити туһугар туох да куттал суоҕа Үтүө күнүнэн уонна бу бүгүҥҥү үтүө-мааны бэлиэ күммүтүнэн радио истээччилэри барыларын эҕэрдэлиибин. Михаил Петрович ити ыйытыыҥ дириҥ киэҥ ис хоһоонноох, ону һубу диэн һулбу тардан ылан билиҥҥи кэминэн эрэ көрөр, ону сыаналыыр арааһа табыллыбата буолуо. Тоҕо диэтэххэ, төрүт сокуон олох-дьаһах хайдах уларыйан истэҕин аайы онно сөп түбэһиннэрэн уларыйан иһэр айылгылаах. Онон буоллаҕына, билигин ити глобализация диэн хамсааһын аан дойдуга бара турар. Ол глобализация диэн аан дойду биир сүрүҥҥэ, биир халыыпка, биир эйгэҕэ киириитин ааттыыллар быһыылаах. Ол курдук бастатан туран экономикаҕа биир сүрүҥҥэ киирии ити үп-харчы эргииригэр биир быраабыланнан, биир сокуонунан биир ирдэбилинэн салайтарыныы, ону ити биһи культурабытын харыстыһатыыбыт, үтүрүллээн алыахпыт диэн, ону ити экономикаҕа, политикаҕа да иһитинник бара турар. Ону итини өйдөөн-дьүүллээн, ону ырытан-ырыҥалаан, хайда эрэ үттэрбэт, хотторбот курдук дьаһана сатыыбыт. Онто ити кэрбэҥ туһунан эттэххэ, урукку кэмҥэ хас биирдии аҕа ууһунан, нэһилиэгинэн, улууһунан эмиэ кэрбэҥнээх, эмиэ сир быстарыылаах, били былыр мөрүөн хамыһыйата диэн иҥин диэн. Дьэ, ити ыарахан боппуруос. Баччааҥҥа дылы сорох улуустар нэһилиэктэр ыккардылааҕы кэрбэҥнэрин кыайан быһаарбакка, мөккүһэ этиһэ олорор түгэннэр эмиэ баар. Ити билигин ити ырыынакка киириннэн уонна бу бэйэни салайыныыга, бэйэни дьаһаныыга кииринэн сибээстээн кэрбэҥи чуоккайдыыр наада буолла быһыылаах. Оннооҕор ити даача сирин, уһаайба сирин кэрбэҥэ суох биир даҕаны дөкүмүөнү оҥорботтор. Ону дьэ аэрофотосъемка диэн иҥин диэн бара турар. Итинэн сибээстээн биһиги республикабыт сирэ-уота эмиэ дьэ сотору кэминэн чуоккайданара, быһаарыллара киһи кэтэһэр түгэн ити. Конституциябытыгар буоллаҕына, биһи Россия Федерациятын субъега буоларбыт быһыытынан, онно Россия Конституциятыгар, Саха сирин Конституциятыгар чуолкай баҕайытык ыйылла сылдьар. Онон ити өттүгэр Конституциябыт биһиги сирбитин-уоппутун араҥаччылыыр, көмүскүүр диэри гынабын. Ол гынан баран, ол иһинээҕи бэйэбит бу хаһаайыстыбаны тэринэр уонна бу сир баайын туһанар иҥин түгэммитигэр элбэх киһи өйдөөбөт, хороҕор ороһуйар, дьаахханар да түгэннэри үөскүүллэр. Ол ону дьэ Конституцияны үчүгэйдик билиэххэ наада диэн этэбин. Дьиҥинэн бу манна көмүскэл өттүгэр күүстээх этиилэр, күүстээх ыстатыйалар суох буолбатахтар. Ону биһиги билбэппитинэн, көрбөппүтүнэн туһанан хайдах эрэ иһитиннэ ыппаан иҥин биэрэр түгэннэрбит баар дуу дии саныыбын. Онон дьиҥинэн сокуонунан араҥаччыланар үйэҕэ кэлбиппит быһыытынан биһи итиннэ бырааппытын толору туһанар кыахтаахпыт диэхпин баҕарабын. Дьону билиэххэ, көрүөххэ, үөрэтиэххэ, ситиһиэххэ дьулуһуохха наада. Ити биһиги испитигэр даҕаны биһиги эһигиттэн арахсан хаалыахпыт диэн куттаабыт түбэлтэлэрэ баар. Интиэп буоллаҕына били бэйэбит дьылҕабытын бэйэбит быһаарынабыт диэн өйдөбүлү өрө туттахпытына биһи туһунан баран арахсар бырааптаахпыт диэн түгэни өрө туттахпытына итинник боппуруостар үөскээн кэлиэхтэрин сөп. Ол иһин буоллаҕына Конституцияҕа этиллэ сылдьар. Ол онно хааччах баар диэн, ол онно бэрээдэк баар буолуохтаах диэн, ол онно аан дойду быраабын араҥаччылыыр сокуоннар бааллар. Онон итиннэ дьэ били икки өттүттэн хин өйөбүллээх тирэхтээх курдукпут. Онон тахсан барыы туһунан этэр буоллахха биһиэхэ Россия Федерациятыгар үрдээх уустук. Ыраата барбакка Чечня туһунан эттэххэ, оннооҕор күүһүнэн киирэн бэрээдэк олохтоон бу эһиги көҥүлгэ булбатах Россия Федерациятын сокуона хааччахтыыр бобор диэн ити ыстатыйанан туһанан Россия Федерацията чөл кыраныыссатын иһинэн, кэрбэҥин иһинэн чөл буолуохтаах диэн быраабыланы өрө тутуллара мин дьиҥинэн сөп дии саныыбын. Дьэ дьиҥинэн бэйэмсийии, бэйэмсэх быһыы холобура бу биһиги улууспут Хирим баайа биһиэнэ диэн бэйэлэригэр иҥэринэн кэбиһээри оҥостоллор Хаха Хирим баайын. Инньэ гынан биһиги кыахтаахпыт тоҕо бу Хаха Хирэ диэтэ хахалар дьадаҥылар тыа хаһаайыстыбата онно биһиги бэссэ олоруохтаахпыт диэннэр бэйэлэрэ туһанаары быһыыламмыт быһыылара буолуохтаах дии саныыбын. Дьэ онон билигин иккиһинэн сирбитигэр-уоппутугар балаҕаннаах баһылык буолуубут туһунан, уубутун, тыабытын, сир үрдүнээҕи аннынааҕы баайбытын туһаныыбыт туһунан. Онон дьэ биир тылынан бас билиниибит. Киһи бэйэтин бэйэтэ бас билиниэхтээх диэн. Оҕо улаатан, ситэн, сүһүөҕэр турдаҕына ыал буолан бас билиниэхтээх. Ол аата бэйэтэ арахсан баран ыал буолар. Дьэ, холобур биһиги бу өттүгэр хайдахпытый? Конституциябыт тугу биэрэрий? Республикабыт Конституциятын бэһис ыстатыйатыгар ити туох да наһаа үчүгэйдик, дириҥник, хомоҕойдук сурулла сылдьар диэн этэбин. Онон биһи билиэхпитин наада. Бу манна сирбит, уоппут, сир аннынааҕы баайбыт республика уонна Российскай Федерация холбоһуктаах кыттыгастаах баайдара-дуоллара буолар диэн. Ону туһаныыга буоллаҕына икки өттүттэн сөбүлэһэн, икки өттүттэн күөмчүлэспэт курдук дьаһанан туһаныахтаахпыт диэн. Уонна бу манна хаамай үчүгэйэ диэн биһиги холобур ити аҕыйах ахсааннаах хотугу омуктар сиринэн булдунан, алдынан, балыгынан, табаны иитиннэн сүөһүнү ииттинэн аһаан таҥнан олорор дьоннорго манна уһулуччу быраап бэриллэр диэн кинилэр айахтарын ииттинэр бырааптара хайдах да күөмчүлэнэ суохтаах диэн анаан-минээн ыйылла сылдьар. Ол өттүнэн мин санаабар киһи бу сокуону сотору-сотору арыйан көрөн үчүгэйдик үөрэтэн көрдөҕүнэ дьиҥинэн бу манна киһи улаханнык күөмчүлэммэт туруга кэлэр. Ол гынан баран ити дуогабарынан быһаарсабыт диэҥҥэ Холобура, биһиги халалтабыт, республика халалтата президенттэн саҕалаан министрдэргэ тиийэ бэйэлэрин эрэ интэриэстэрин көрүнэн норуоттан, дьонтон-сэргэттэн ыйыппакка араас дуогабардары илии баттаан били этэргэ дылы биһиги кэтэхпититтэн илии баттаан кэбиһиэхтэрин эмиэ сөп курдук. Тоҕо диэтэххэ ыстатыйа ону көҥүллүүр, республика халалтата быһаарар диэн. Дьэ бу манна биһиги халалтабытын төһө да эрэннэрбит, итэҕэйдэрбит, хайдах эрэ кыраҕытык кэтээн көрөн, ол онно сыыһа-халты оҥоһуллаары гыннаҕына, хайдах эрэ сөбүлэспэппитин биллэрэн, үчүгэйдик маны кэтээн-манаан көрүөхтээхпит диэн этэбин быһаччы. Хороҕор буоллаҕына, кистэл буолбатах, халалта обществоттан, норуоттан тэйэн хааллаҕына уонна бэйэтин интэриэһин эрэ көрүнэр буоллаҕына, арааһа, хайда баҕарар дуогабары үөһээ халалтаны кытта или баттаан кэбиһиэн эмиэ сөп курдук. Ону ити Конституциябытынан туһанаммыт биһиги маны хайдах даҕаны хаҥарбакка хаалар туспут суох. Ол бары биһиги гражданскай эппиэтинэспит өттө буолуохтаах. Ити хороҕор буоллаҕына биһи ээл-дээл соҕустук, кыһаммат курдук туттабыт, чэ билиэхтэрэ, быһаарыахтара, үөһээҥҥилэр, тойоттор иҥин диэх курдук. Онтуга буоллаҕына иһэ-истээх. Ол иһин дьэ ити туох эрэ сокуон или баттанаары гыннаҕына, иҥиннээтэҕинэ барытын чуоккай иһитиннэрэн, биллэрэн, норуоттан кистээн буолбакка, аһаҕастык бу маннык гынаары сылдьабыт, ол маннык буолуоҕа, итинник ис хоһоонноох, маннык киэптээх, киэлилээх, туох баарын барытын ыраас мууска ууран биэрдэхтэринэ биирдэ норуот даамын биэрэн, ээҕин этэн, ол онно сөбүлэһэр туругун тэрийиэх баар этэ. Дьэ ити кыттыгас баайбытын дьаһайарга икки күлүүс тыла диэн баар этэ. Дьэ ол онно улахан мөккүөр буола сылдьыбыта. Инньэ гынан онно биһи хотторбуппут быһыылаах. Итиннэ биир биһигини араҥаччылыыр биир түгэн баар. Биһи Россия гражданнара. Онон гражданин быһыытынан бу сиртэн, баайтан, дуолтан тииһимдьилээх буолуохтаахпыт. Баар тииһимдьилээх, онон ити Россия гражданнарын быһыытынан син биир ити баайбытыттан, туолбутуттан бэйэбит өлүүбүтүн ылар бырааптаахпыт. Дьэ, ити буоллун. Аны бырамыысыланнас дьаһайдар диэн биһиги үөрэр буоллахпыт дии. Дойдубут промышленностаах буоллаҕына үчүгэйдик олоруохпут. Ити өйбүт-санаабыт баҕабыт төһө сиэрдээх, төһө сөптөөх буолуой бу глобализация кэмигэр? Иһинтиэбит ити туох барыта икки өрүттээх. Үчүгэйдээх даҕаны, куһаҕаннаах даҕаны. То былыргылар этэллэр, куһаҕан үчүгэй суох буолбат, үчүгэй куһаҕана суох буолбат диэн. Аҥардастыы барыта үчүгэй буолуо диир күчүмэҕэй, тугу эрэ сүтэрэбит, туохха эрэ сүүттэрэбит. Ол гынан баран иннин көрөҕүн, кэскилин көрөҕүн. Хайды хайа диэки баран иһэрий диэн. Ол онно интириэспитин сүтэрбэт буоллахпытына, туохтан эмэ аккаастаныахпытын, туохтан эмэ хайда эрэ тугу эрэ иһиэртибэлиэххэ эмиэ сөп курдук түгэннэр бааллар. Ону ити ортотун көрөн, үчүгэйдик ырытан, ырыҥалаан көрүөххэ наада. Уонна үгүс өттүгэр мин ити баҕарар баҕам диэн кэскил өттүн, инникитин көрүөххэ наада. Инникитигэр хайдах буолуоҕай диэн. Биһиэхэ буоллаҕына хороҕор ааспыт өттүгэр иэҕиллии, ол уруккубутун төннөрбүт киһи диэн баҕаһана иҥин баар буолар. Ол баҕайар. Дьиҥинэн оннук буолбат. Олох-дьаһах уларыйан иһэр, быһыы-майгы уларыйан иһэр. Ол онно дьүөрэлэһиннэрии наада этэ. Дьэ билигин политика биэрэр бырааба ирдиир эбээһинэһэ диэн баар буолуохтаах. Дьэ манна биһиги туох диэн өйдөбүллээх буолуохтаахпытый? Тэҥ быраап диэн, куоластыыр быраап диэн игин туох даҕаны улуу бырааптар буолла. Ону таһынан аны эбээһинэстээхпит итиннэ тэҥнээх. Виктор Данилович дьэ быһааран биэрбэххинэ. Ити бэлиитикэ диэни былыр-былыр Германия канцлера Бисмарк кыаллар суолу тобулуу искусствота диэн ааттаабыта. Ол аата барыта хайдах эрэ биир күрүс буолбакка мантыабыт имигэс соҕус буолуохтаах. Сөптөөҕүн көрөн, туһааннааҕын көрөн. Дьэ итиннэ буоллаҕына бэйэбит бырааптарбытын ылар буоллахпытына сурукка киирбитинэн Конституция этиллибитин бу биһи Конституциябыт иккис раздела бүүс бүтүннүү биһи бырааппытыгар, көҥүлбүтүгэр, эбэһинэспитигэр ананар. Онтуга буоллаҕына киһи быһыытынан, гражданин быһыытынан бырааппыт, көҥүлбүт эбэһинэспит диэн араарыллар. Итиччэтигэр буоллаҕына киһи быраабын өрө тутар кэм кэлбитинэн сибээстээн мин санаабар бу ыстатыйалар наһаа хомоҕойдук, наһаа үчүгэйдик дириҥник суруллубуттар диэри гынабын. Ону хороҕор биһи бэйэбит ол бырааппытын аанньа туһаммаппыт. Холобура ити куоластыыр бырааппытын, ити былааһы органнарын тэрийиигэ аанньа кыттыыны ылбаппыт, те барытыгар хайдах эрэ итиннэ биһигини суох быһаарыахтара диэбит курдук ээл-дээл соҕуспут. Ону ити хорох бырааппытын туһаммаппытынан атыттар хап гына түһэннэр хайдах билэллэринэн, ханыылларынан этэргэ дылы бачаачайдаан биһи бырааппытын күөмчүлээн кэбиһэр түгэннэрэ бар. Ону күөмчүлэппэт курдук ол бырааппытын толору туһаныахтаахпыт. Көҥүл даҕаны, быраап даҕаны киһи бэйэтэ олорон биэрбэтэҕинэ этэргэ дылы аптамаатам хайдах даҕаны дьайбат. Ол ону туруорсуоххун, ону ситиһиэххин, ону хайаан даҕаны бу маны олоххо киллэрэргэ дьулуһуохха наада. Ону биһиги кэтэнэн-мананан олоруу уруккуттан тиһэбиэскэ былаас саҕанааҕы дьаллыкпыт кыайан ааһан-араҕан биэрбэт. Дьиҥинэн бэйэтэ бэйэтинэн кэлбэт, көҥүл бэйэтэ бэйэтинэн кэлбэт, ону туруорсуохха наада, ону туһаныахха наада, онно дьулуурдаах буолуохха наада. Ити били былыргылар этэллэрин курдук тарбаабыт ынах курдук ырыттаххына туох даҕаны тохтон түспэт, туох даҕаны итиннэ туһата суох буолар. Ол иһин ити төһө да Конституция хуруллубутун иһин ону ситиһиэххэ наада. Конституция ол онно ананар. Бу маннык бырааптааххын, онтукаҕын туруорус, ситис, онно дьулус уонна онтукаҕын ирдээ диэн. Ол дьэ оттугар биһи хыппаан биэрэбит наар. Манна хорулунна да барыта бу хоту оҥоһуллан испэт. Испэт буолла. Ону дьон уопсастыба бэйэтэ туруулаһар, ону олоххо киллэттэрэ сатыыр, хонтуруоллуур, көрөр-истэр, кэтиир, ирдиир буоллаҕына эрэ, туруулаһар буоллаҕына Ол эбээһинэспит буолуохтаах. Оннук бырааппытын көмүскүүр эбээһинэспит. Дьэ, ити быыбардыыр быраабы туһаммат дьону мин олох өйдөөбөппүн, олох сыыһа гыналлар диибин. Хата кини быраабын атыттар туһанар буоллахтар. Олох сөбүлээбэт өттүгэр, сөбүлээбэт өттүгэр. Ону бэйэм туһаныахтаахпын. Дьэ билигин үлэлиир, босхо үөрэнэр, босхо эмтэнэр уонна сынньанар бырааппыт. Билигин оттон ити Конституциябыт итини ситэ көрбөт, олох уларыйан биһиги бырааппыт күөмчүлэнэр диэн өйдөбүл баар. Эн туох диэхиниҥиний? Ити босхо диэн тыл суох. Урукку кэмҥэ босхо диэн баар этэ. Ол оннугар буоллаҕына, дьиҥинэн туһаммыт эрэ туһанар этэ. Онтуобут икки өрүттээх этэ. Барыларын тэҥнээн кэбистэххинэ, ким эрэ матаҥ аалар, ким эрэ тиксэр. Холобура буоллаҕына, куруорка сынньанар путевкаҕа мин муус өлүөр буоллахпына хаһан да туһаммакка. Ону мин ону тоҕо туһанар быраабым суоҕа. Ону истиэххэ үчүгэй босхо диэн. Онтуобут буоллаҕына, ким эрэ өлгөмнүк туһанар, ким эрэ кэмчитик туһанар. Онон тэҥэ суох быһыы үөскүүр. Билигин буоллаҕа ити босхо диэн тыл суох. Ол гынан баран, кырдьаҕаска, кыаммакка, имбэлииккэ дьиҥнээх бу босхоҕо наадыйааччы интэриэһэ, бырааба араҥаччыланар дии саныыр. Ону буоллаҕына биһи дьон күлүгэр онон туһанаммыт дьэ хайдах эрэ кулукуччуйан, сүүрэн-көтөн иҥиннээн туһаммыттара, ылбыттара, хайаабыттара баар буолан иһэр этэ. Билигин буоллаҕына дьэ ону көрөннөр хайдах эрэ итини бэйэлэрин диэки иэҕэ сатыыр дьоннорго ол быраабы биэрбэттэр. Хайдах да диир кыаҕа суох. Онтон дьэ бу дьиҥнээхтик наадыйбыт, кыһаллыбыт киһи бырааба биһиги билиҥҥи конституциянан толору араҥаччыланар. Мин ону олох ирбэппин. Ол иһин дьэ бу кини бэйэ быраабын иһин уонна бэйэтин интэриэһин иһин, бэйэтин көҥүлүн иһин бэйэҥ сүүрэн-көтөн бэлэм айаххын эрэ атан быар куустан олорбот түгэнэ үөскээтэ. Ол былааны сүнньүнэн сөп. Дьэ сөп, туохха сынньалаҥҥа холобур. Оттон били үөрэнэр, эмтэнэр бырааппыт диэн. Дьэ ити эмтэниибит эмиэ ыараата, сааһырбыт кырдьаҕас дьон эм атыылаһар да кыахтара суох, ол ону толуйар үп кыра бэриллэр биллэн турар. Инньэ гынан дьэ билигин урукку курдук буолбатах, урут иһин киһи өлүөр диэри балыыһаҕа сытар бырааптаах курдук буолар этэ. Кырдьаҕас даҕаны киһи. Билигин ити өттө мөлтөөн турар. Итини хайдах көрөҕүнүй? Быстах кэмнээх ыарахаттар диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, иннэ дьадаҥыбыт да эбэт, бэйэбит өйбүт-санаабыт ити диэки хайыһан да испэт эбэт. Һибилигин өскөтө кырдьаҕас киһини ол кыамматтар, кырдьаҕастар дьиэлэригэр босхо условияҕа бар диэтэххэ арааһа бу өһүргэнэр турукка киирэр буоллаҕыҥ дии. Онтон ол босхоҕо наадыйбыттарга дьиҥинэн ити син сыыйа-баайа да буоллар син тэриллэн иһэр. Онтон билигин буоллаҕына, кырдьар сааспытыгар бэйэбит эдэр эрдэхпититтэн, үлэлии-хамныы сылдьар эрдэхпититтэн кыһаллыахтаахпыт, бэлэм суох буолуоҕа диэн өйдөбүл инники күөҥҥэ киирдэ. Ону мин сөп диибин. Һибилиҥҥи ыччат пенсия тахсарын саҕана бу биһи көлүөнэ һибилигин пенсиятын аахтара сылдьар дьоннооҕор таһы быһа үчүгэй условияланыахтара диэн саныыбын. Өссө түҥ былыргыта Кытай улуу бөлүһүөгэ Конфуций этэн турар: «Мин өстөөхпөр даҕаны үйэ уларыйыытыгар быыс кэмҥэ олороллоругар баҕарыы суох этим» диэн. Быыс кэм диэн баар. Онон дьэ бу общество олоҕун-дьаһаҕын уларыйыытыгар төрөөбүттэр улахан ночооттоохтор дии саныыбын. Ону ити билиҥҥи кырдьаҕастар ити кэмҥэ быыс кэмнээҕи ыарахаттарга түбэһэннэр туохтан наһаа эрэй бөҕөнү көрө сылдьаахтыыллар. Ону общество да көрө сатыыр, государство көрө сатыыр буолан баран соччо кыаттарбат. Ону ити киһи тон аһынар эрэ уонна хайдах да көмөлөһүөн баҕарар даҕаны хайдах эрэ кыах суох курдук буолар. Оттон Конституция түөр ыллахха буоллаҕына итиннэ көмүскэллэр бааллар. Дьэ, Виктор Данилович бити мустар, мунньахтыыр көҥүлбүт диэн баар, быраап диэн, аны тыл бэчээт көҥүлэ диэн ити туһунан. Итиннэ Конституцияҕа сурулларынан наһаа үчүгэй хомоҕой. Ол ону эмиэ биһи сатаан да туһаммат курдукпут, сатаан даҕаны аттаран тэрийбэт курдукпут. Уонна буоллаҕына эмиэ Былааспыт манна биһиги бырааппытын күөмчүлүүр курдук. Бэйэтин эрэ интириэһинэн салайтаран, хороҕор холуута да суохха бобон-хаайан киһи көҥүлүн күөмчүлүү сатааһын баар. Эмиэ ити биһиги бэйэбит конституциянан бэриллибит бырааппытын аанньа туһана сатаабаппытыттан уонна ирдээбэппититтэн, толотторорго дьулуспаппытыттан тахсар диибит. Ити туруулаһаннар иһин тугу эрэ кыраны уларыттараллар. Онтон өссө элбэх киһи түмсэн кимэр буоллаҕына олоҕо үчүгэй буолуон сөп буолла. Дьэ ити ханнык даҕаны былаас итиннэ бэйэтэ билэринэн хороҕор дьаһайар. Оннук буолла, дьон буолла, дьон олороллор. Ол дьонуҥ хайдах анаалааҕа, өйдөөҕө, сүрээҕэ хайа диэки тэбэрэ быһаарар буолла. Сөп, дьэ биһиги бүгүҥҥү биэриибит манан бүтэр. Виктор Данилович кэлэн ыалдьыттаан бу уустук дириҥ боппуруоһу судургу баҕайытык ыраас саха тылынан быһааран биэрбиккэр улахан махтал, истибит дьоҥҥо эмиэ махтаныаҥ уонна аныгыскы биэриэ дии. Эйиэхэ үтүөнү баҕарабыт. Сан кэнчээри ыччатым кэскиллирин тустарын түстэтэлээн биэрэммин уруйай хаалата бин арахпатыгар кынаада алҕаталаан силэйдим буоллунук туора баҕар ду сатсын сытсын сатсырды сатсын сытсын сатсырды.